Ӕрвылазон акци «Дорога в школу», зӕгъгӕ, ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕнынц горӕты скъолаты алыварс фӕндӕгты уавӕр. Цавӕр уагхӕлдтытӕ аиуварс кодтой, кӕнинагӕй ма дзы цы баззад, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрӕджы дӕр ма Диалог-ы гимназы скъоладзаутӕ ахуырмӕ цыдысты хуырвӕндагыл. Уӕлдай къуылымпыдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ ӕййӕфтой къӕвда бон. Ныртӕккӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр, скъолайы алыварс байтыдтой ног асфальт. В целом дорога во вполне удовлетворительном состоянии. Скъоламӕ бацӕуыны фӕндаджы уӕлцъар у асфальтгонд, ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ фӕндаггон нысӕнттӕ дӕр. Иу ныхасӕй, сабитӕ ныр ахуырмӕ цӕудзысты ӕдас фӕндагыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ма сбӕрӕг кодтой 45-ӕм скъолайы алфамблай. Кӕд ӕм афӕдзы размӕ рабӕрӕг кодтой уагхӕлдтытӕ, уӕддӕр дзы сывӕллӕттӕн ӕдас фӕндаг нырма дӕр нӕма фӕзынд. Я вон там живу, я каждый день в школу хожу, мне неудобно. И когда еще дождь идет, тут мокро бывает и лужи. Бакусдзыстӕм ацы фӕндаджы проектыл, банымайдзыстӕм ын йӕ хӕрдзтӕ, уый фӕстӕ уынаффӕ рахӕсдзыстӕм. Фыццаджыдӕр уал нӕ хъӕуы фистӕгдзӕуӕн фӕндаджы фарста аиуварс кӕнын, стӕй уӕд иумӕйагӕй фӕндаджы арӕзтады. Дороги в школу ӕппӕтуӕрӕсеон акци расидынц ӕрвылаз. Ахӕм цӕстдарды руаджы специалисттӕ рабӕрӕг кӕнынц скъолайы алыварс фӕндаджы уагхӕлдтытӕ, баххуыс кӕнынц сӕ аиуварс кӕнынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.